Maupay nga aga sa aton nga mga nortehanon, kasi kon nortehanon, inin mauran-uran nga adlaw. Sige na daw la ini nga uran, ano. Maupay ngani kahapon didto sa Gamay kay masudang. Although may mga turutari-ti nga gutiay, no, gamay. Pero kay sa kabug-osan, maupay an panahon. Huwebes nga adlaw, petsa 3 san Marso, no? Ngan antes ini nga aton yana programa, karuyag ko la i-greet, ano, an aton sigurado na nga magko-congressman sa Segundo Distrito, no? Si baga ngani kahapon ni Sir, no? Ni Cong Emil, no? An MC kanya ginkoreksyonan. An tawag na ngay-an kanya na congressman-elect, ano, bisan kon waray pa pagpiniliay, no? Or Congressman-elect Edwin Ong, no? Nga nagsasalin-urog sa kanya, di kit maaram kon pira na katuig si Sir, eh. Basta birthday yana ni Sir, March 3, no? Huwebes nga adlaw. Sir, kon namamati ka pa yana, no? Kon namati ka yana, happy birthday, no? Happy birthday. Ngan siyempre, paisna gihapon dyan. Balitaw, sa seryoso, sir, malipayon nga pagsalin-urog san imo kaadlawan yana. We hope nga, we hope for many more birthdays to come. Good health, and of course, God, good health and more blessings, sir. No? Again, from the staff of the Catarman Weekly Tribune and the Radyo Catarman 98.3 News FM, we wish you a happy birthday, sir, today, no? Hain na an mga haplas mo, nailiw na. Ngan kumusta an aton mga estudyante? I hope gin-comply na niyo an iyo mga incomplete grades, ano, apiki na, Marso na, no? Adi si Mapi, binalik ini na, patugtugan ta la nguna sin birthday song an aton masunod nga congressman san Primer Distrito, no? Segundo Distrito, sorry. Masunod nga congressman sa Segundo Distrito, si Congressman-elect Edwin Ong. Yana nga adlaw, imo kaadlawan, an hingyap namon ikaw magmalipayon. Tagan ka unta hin halawig nga kinabuhi, ngan hin maupay nga kabubuwason. Yana nga adlaw, imo kaadlawan, an hingyap namon ikaw magmalipayon. Tagan ka unta hin halawig nga kinabuhi, ngan hin maupay nga kabubuwason. Bisan kon kabus an am kahimtang, amon la ginhahatag gutiay nga butang. An akon kasingkasing puno hin pagtuman, an tinuod nga gugma waray katapusan. Kon kabusan an kahimtang, amon la ginhahatag, gutiay nga butang, an akon kasingkasing, puno hin pagtuman, an tinuod nga gugma, waray katapusan. Ngan otro, no, from the management and staff of the Catarman Weekly Tribune, ngan Radyo Catarman, happy birthday, Sir Edwin. An aton oras, alas 7:45 na, ngan thank you, Mapi, no, sa nim pagbalik. Antes kita kumadto sa naton topiko, actually, an naton nga topic, ano, may-ada kasi ginbubuhat yana nga training seminar, no, san mga members san Board of Election Inspectors, no, BEI, nga gindudumara san Comelec, no, ngan sigon sa aton nakalap nga datos, ano, damo an mga bag-o, no, bag-o nga mga inputs, ano, ginpasaro sa naton taga Comelec. Mas maupay ngani siguro by next week, no, by next week, maimbitar utro naton si Attorney Almera Basiloy, no. Actually, she was greatly appreciated, ano, by the participants, no, nga maupay kuno an kanya ka-explain, ano, ura-ura ka layman's an kanya explanation ngadto sa mga teachers, ano, nga klaro-klarohan nga talaga nahibaroan, no. So, aton ito niyan lalakbayan, aton ito niyan tutukibon si gutiay gad la. Siguro diri kit mag-focus san mga rights, ano, rights san botante, rights san BEI, rights san watchers, et cetera, et cetera, no. Ngan siyempre an ini pa gihapon nga pagsalin-urog san ika-69 nga anibersaryo, no, san kabungto san bungto san Gamay, no. An aton iton gin-cover kahapon, blow by blow, ano, ngan aton pa nahi-live, ano, an State of the Municipal Address or SOMA ni Mayor Tim Capoquian, an hepe ehekutibo sa nasabi nga bungto nga diin kanya ini iton, kanya ika-last term niya yana, no? So, basahon ko na ini nga panawagan, ano, nasugad didi, ginpapahibaro an mga opisyales ngan mga miyembro sa Northern Samar Federation of Organic Vegetable Producers and Entrepreneurs, no? Or NSFOBPE. NSFOBPE. Nautal kit. Nga dayon an iyo Second General Assembly nga meeting nga pagbubuhaton sa Marso 4. Buwas ini nga Friday, no? 2016. An iyo meeting matikang alas 9, no? Sa aga, no? Didto ini paghimoa sa provincial office sa Department of Agriculture compound, ano? Sa Barangay Dalakit sa Catarman, ano? Partikular, gintatawagan an mga masunod, no? Si Vice President Felipe Ramirez, ano, san Barangay Makiwalo, Mondragon. Ngan sayo pa nga Vice President, si Eduardo Discar, san Kabadyangan, Palapag. Tama ba? Palapag ba o Laoang? Pero nakabutang man didi Palapag. So, mao na la it sundon. Pero may Kabadyangan sa Laoang, no? Diri la ak maaram kon mayon la it Kabadyangan sa Palapag. Well, anyway, nakabutang didi, Eduardo Discar, Kabadyangan, Palapag. Ngan an secretary nira si Marites Turla nga taga Barangay Dalakit, Catarman. An treasurer si Ninalyn Goito. Goit, an pagkasurat, GOITZ. Goitz, ano? San Barangay Bagasbas, Mondragon. An business manager, duha, si Jose Pedirio, san Barangay Washington, Catarman, ngan si Nestor Hasmen, san Pambujan. An auditor, si Benido Revelles, san Pambujan, PIO, si David Velio, san Palapag, ngan Natividad Cuezo, san Lavezares. An kanra bookkeeper, si Noel Adel, san bungto san Allen. An nagpapasabot sini, an kanra presidente, si Kagawad Yulo Orsolino, san Barangay Dalakit, Catarman. So again, utrohon ko ini nga panawagan, ginpapanawagan an mga opisyales ngan mga miyembro sa Northern Samar Federation of Organic Vegetable Producers and Entrepreneurs, no? Entrepreneurs, NSOFOBPE, nga may-ada kamo meeting yana nga tiarabot nga Marso 4, 2016, nga matikang sa alas 9. Didto ini nga, an iyo meeting didto pagbubuhaton sa provincial office, DA provincial office san Catarman, sa Barangay Dalakit. So, mao adto an aton panawagan. So, mao adto kahapon, ano, nakadto kita sa Gamay, ngan aton nagin witness kita san selebrasyon, ano, san ika-69 anyos, no, san kanra kabungto, no. Ngan dida aton nakit-an sa history an bungto ngay-an san Palapag ngan san, an bungto ngay-an san Gamay, Mapanas, Palapag, I mean, Gamay, Mapanas, Lapinig, mga barangay la ngay-an ini san bungto san Palapag, no? Nga nagdako, nagin bungto. Actually, naaprubaran an pagkabungto san nasabi nga bungto, no? Sa panahon na ni Congressman Avelino. O, no? Kay an sanhi, kun an diri pa maaram, an Samar sanhi sayo la. So, an sayo la an nagin congressman nga dinhianon sa aton san uusa pa la, uusa pa an Samar. An sadto anay nagin congressman naton si an akon katukayo si Eladio Balete, no? Nga siya liwat an nagin author, kaupod si Senador Rosales, no? Nga idibidir an tulo nga Samar, no? Mao iton nga may North, may East, may West. Northern Samar ngan Western Samar. So, sayo si Congressman Balete nga idibidir an, sa pagdibidir ha san tulo nga Samar, no? Balik it ngadi sa Palapag, parang an mother, kumbaga sa kuan, kumbaga sa unit, ano? An mother unit ngay-an sini nga mga bungto, an Palapag, no? Kaklarohon ta pa an Laoang kun an Laoang part ba sa barangay san Palapag sanhi kay among the oldest towns, ano, sini nga Laoang, Palapag, Mapanas, Gamay, Lapinig, an pinakamaiha dun nga bungto an Palapag. Kay ngani, di ba, kun aton babalikan ining, iton nga Sumoroy Rebellion, no? An rebellion ni Sumoroy kontra sa mga fraile ni Agustin Sumoroy, sa Palapag iton. Kaya ngani may-on tinatawag kita sadtong mga Pulahanis, no? Iton mga Red Fighters. Tapos may-ada la kita tinatawag nga Bolo Battalion, ano? Ini nga Bolo Battalion, mao ni an leader sini, an nanguna sini si Agustin Sumoroy. Nga umato ini hasta pa ngani san panahon san Amerikano, no, pagsakopa sa aton san Amerikano ngan san Hapon, umato pa ini, sira Sumoroy. Pero an kan Sumoroy gud ginpakig-awayan, an mga fraile, no? An mga fraile sa Palapag, no? Nga nahiabot ngadi sa aton nga mao an nagdumara. Kay sanhi nga mga panahon, an poderoso sanhi an mga fraile, no? Mao iton ngani nga mayong kit istorya kan Rizal, no? Ito si Padre Damaso, kun babalikan naton history. So, mao iton. Nagin saksi kita san kanra kahapon selebrasyon ngan talaga amo pa makulay, kumbaga, no? Sa gab-i, nagkamay-ada sira sin competition, ito tinatawag talent competition nga gintawag nira nga mas pinasikat, mas pinasikat. Meaning to say nga mga talento nga ginpauswag pa, no? Amo pa ngani ni Mayor sa kanya speech, sa kanya siton nga gab-i, naruruyag siya, no? Dako an kanya kalipay tungod kay nag-level up na kuno an mga participantes, ano? An mga umapi sini nga paisan-isan. Kaya la may-ada mga komentaryo nga nano kuno kay an mga api an mga taga-iba nga lugar. Pero wara ka kadto mahimo kun mao liwat an katuyoanan san organizer. Or tingali man la liwat ito nga mga nag-api, an mga kag-anak o an mga karapit-dapitan niya, mga gamaynon. So, sa ako pagkita, there's nothing wrong about it, no? Nga maupay ngani nga nadidiskubre an mga talent naton, or talent siton didto nga mga talent siton nga mga bungto nga may nga mga mayaon ngay-an. So, again, iton nga suson nga nano kuno kay api, kay in fact, an nagdaog diri taga-Gamay, no? Taga-gawas, no? Taga-gawas. So, naton man siton pagkita, tingali man la mayaon ini karapit-dapitan nga mga nga gamaynon, no? Oh, so, nahingada, nagpakita sa kanya talento. Again, aton siton pag-explain, there's nothing wrong about it, no? So, mao iton. Ngan sa aga, an State of the Municipal Address san aton mayor, no? Si Mayor Tim. Ngan diin gin-line up niya an kanya major accomplishments reports sa publiko. Ano? Actually, an State of the Municipal Address, no? Puro pareho ini san State of the Nation Address o SONA san presidente nga under 7160, local government, an chief executive officer or the mayor as, or the mayor sa pinakasimple. An mayor is mandated by law, or mayors are mandated by law to report to his people, to his or to her people, san kanya nagin accomplishment sa sulod sa sayo ka tuig sa kanya tulo ka tuig nga termino. Kay an one term, tulo iton ka years, no? 3 years yan, one term yan. Tapos, kun maka-re-elect ka, another 3 years, tubtob sa masampong mo an tulo nga term, an tulo nga terms nga 9 ka tuig iton, no? So, siyam ka man kunta ka beses mag-State of the Nation, State of the Municipal Address kada tuig, no? Nga magre-report an content sini an unod, no? An unod sini nga imo SOMA, sa halipot nga termino, no? An unod sini, an imo accomplishment report. Ano? Mao iton an unod. So, imo iton igla-line up an imo mga programs, mga projects, be it infrastructure or whatever, no? Imo iton igla-line up. Puro pareho sa ginhimo ni Mayor kahapon. Ano? Nga an nagin highlight sa kanya report, ako ngani, ako la ini termino nga gingamit, from sick town to a progressive yana, to a blooming town, no? Makikita man niyo kay an sayo nga panigamnan, no? An sayo nga panigamnan nga mayaon vibrant, vibrant an imo pan-ekonomiya, maupay an imo economic enterprise kon nagsusulputan ini nga mga negosyo. Mapadagko man, mapaditoy, karuyag sidngon nga an imo pan-ekonomiya nga aspeto sa imo munisipyo, sa imo bungto, sa imo probinsya, natikaupay. No, natikaupay. May-ada mga nagpapahayag nga mao kuno kay diri na uswag an aton probinsya, diri na uswag an aton munisipyo, an aton komunidad, kay tungod kay backward an aton ekonomiya. Kami, pareho an amon panlantaw si Vice Governor Laven, no? We beg to disagree. Kay kadtuan na niyo an Gamay, no? Kadtuan niyo an Gamay. Ti unano gingamit ni Mayor Tim an limitado nga rekurso sa munisipyo. Ha? Makikita mo an mga improvement pareho san sigad, mga farm to market roads nga ginpunduhan sa national, mayon ginpunduhan an probinsya, ngan tikang sa kanya limitado nga rekurso. Natuod kita, no? Natuod kita. Ako personally, natuod ako nga kon mayaon sigad, mayaon kuryente an sayo nga komunidad, an pagpadalagan, an pagproseso, an pagpagawas san mga produkto ngadi sa gawas, masayon. Sugad sito nahitabo nga trade fair kahapon didto sa Gamay, no? Agro Aqua Trade Fair, no? Makit-an mo, makikita niyo didto siton nga nasabi nga paisan-isan san mga produkto pan-agrikultural o produkto nga tikang sa uma, no? Produkto nga tikang sa uma, makikita mo saging, ube, lagikway, kamote, ngatanan nga produkto sa uma. Nakada sa poblasyon, iginbida. Kay nano? Kay nano rason? Tungod kay mayaon ka malaksi nga sigad. Mayaon ka malaksi nga transportasyon para imo produkto mahigawas mo. So, mao iton an sayo nga rason. Ngan mao ini an gintagan focus ni Mayor Tim. Ano? Gintagan niya focus. Kay sa ungod la, ano, sa ungod la, diri kaya, bisan an Pilipinas. Ini ngani nga, imdi la ini nga conditional cash transfer, kun ano an resulta. No? Makikita niyo. Ambot kon tama ito niya panlantaw nga an iba kuno nadepende na la. Nadepende na la sini nga kanan 4Ps. Diri nagtatrabaho. Kay naghinulat na la. Naghinulat na la san turo tikang sa gobyerno. Nano ini nga turo? Ini nga conditional cash transfer, nga cash. Ano? Ngani, sa mga inag-uuma ka? Inag-uuma ka? Makuri ka na makahanap paragtanom. Kay nano, May 4Ps na. Di na siya na magtatrabaho kay mayaon na siya 4Ps. Ano? So, may tanan, mao ni an karuyag naton i-connect. Ano? Kon mayaon ka dalan dida nga, ano pa, kon diri man siya simentado, tawag sini, ining all-weather siya nga sigad, mayaon siya kuryente. May ilaw ka sa gab-i, pwede ka magbutang doon sin, kon may ilaw kamo, no? Pwede ka magbutang doon sin baba, papag. Nga mayaon ka doon ginsurusugba, barbecue. Tas may ka man doon, ambo pa, soft drinks. Ano? Mayaon na sa maduok, mapalit. Nano an reason? Makaka-income ka. Tapos kinabuwasan, madulhog ka na liwat, sakay ka sa habal-habal. Ngadto sa poblasyon, mabalyo ka na sa nim paninda. So, nagkakamay-ada, an tawag sito, nagkakamay-ada kita sin economic activities. Ano? Naaaghat an katawhan, pagtrabaho, pagproduser sin damo, tungod kay nadadara nira an kanra produkto sa uma ngadi sa merkado, sa poblasyon. So, mao ito an, balikon, mao ito an nagin focus ni Mayor Tim. Gintagan niya doon, kay maruyag kita sa diri, agrikultural kita nga probinsya. Ano? Agrikultural kita nga probinsya. Maruyag kita sa diri, dapat an aton focus nakatuon, nakadirekta sini nga pagpauswag sa uma. Nano ini nga mga angay naton mapauswag sa uma? An bagaw ni Mayor, kinahanglan mo sigad. Ano? Kinahanglan mo elektrisidad. Ngan labot na sa pagpauswag mo sa uma, an bagaw ni Mayor Tim, kinahanglan mayaon ka maupay nga nagdudumara sa im panlawas. Ano, ay mo health nga aspeto, panlawas nga aspeto. So, mao ito nga ginpakusog liwat niya an kanya health services. Ano, ginpakusog niya. Siguro, bias siya. Bias siya, kay doktor siya. Di ba? By profession, si Mayor Tim is a medical practitioner. So, ginpakusog niya an kanya aspeto sa infrastruktura para magkamay-ada sin maupay nga aspeto sa pan-ekonomiya, no? Mapauswag an produkto sa uma. Ngan ginbalanse ini niya nga kinahanglan kuno, kinahanglan bagaw niya nga kon mayaon ka vibrant nga ekonomiya, kinahanglan mayaon ka health sector nga mabaton kon in kaso may mga tawag sini, may mga magsakit. Ngani sa kanya aspeto sa health, an kanya mga rural health personnel, naglilibuton sa kada baryo. Panginano san mga panlawas sa kanya mga constituents, no? Labot la sa health, an gintagan liwat niya doon, an pagtaga income, no? So, sa revenue generation man nga aspeto, ginbag-o an kanra pamayad sa buhis, no? An gin-revise nira san opisina sa Sangguniang Bayan, an kanra kabaraydan sa taxes. Kay kun wara ka man la ngani maupay nga tax base, diri maupay an imo panukot san im buwis, bisan man la nano nga imo plano, diri man la iton matutuman kun waray ka kaangayan nga pondo. So, mao iton nga paglingkod ni Mayor Tim, an income sadto naabot la 2 to 300,000. Kada tuig iton, ha? So, karuyag sidngon, labot sa diri namamayad sa buwis, an kanra tax base, an kanra pinansusukot, mga panahon pa ni Kopong-Kopong. Sanglit sa panahon ni Mayor Tim, no? Sa kanya 9 years, tulo ka beses niya, duha ka beses niya gin-revised an kanya revenue code. Mao iton nga sa kanya report kahapon, kanya ini igindasig nga an income san munisipyo sa Gamay, tinuig nga income, yana nga present setup, an kanra collection, no? Diri pa human an, pira pa la? Marso pa la yana. Pero an last year, bago niya, nag-surpass, sumobra sa kanra target nga 2 million. An kanra target last year, 2015, an kanra target is, kuan lang, 2 million. Lumubo ini, umabot ini sin 3 million. An kanra, an income sa munisipyo, an income sa munisipyo. So, mao iton an rason nga nakapagpatuman sira, an Gamay, sa kanra mga priority programs ngan projects. Ano? So, ini nga mga ginplastar ni Mayor, nagbunga ini sin mga awards, ano? Awardee siya Seal of Local Good Governance sa bug-os nga Pilipinas. Mayon pa siya mga awards nga labot la sa pagin-Seal of Good Local Governance. May pa mga awards. Ini mao an resulta san maupay nga pamamalakad. Mao ngani nga sa kanya speech kahapon, gin-recognize niya an nakada nagpaluyo sa kanya. Ano, an nagpaluyo sa kanya nga mga tawo para mapatuman, maabot niya an kanya vision, an kanya mission, ngan kanya goal, no? Maabot niya an ginpaplastar san tinatawag naton nga ito charter, no? Mayon siton, di ba? Nga na-attain ito niya. Na-attain. Nakuha ito niya. Ha? Gin-mention niya an opisina san Sangguniang Bayan, sa panguna ni Vice Mayor Henry Gumba, ngan ngatanan nga mga department heads, mga line, mga national agencies nga ada naka-attach sa munisipyo. Of course, special mention niya an aton gobernador, an aton, siyempre, an aton congressman, no? Nga an baga pa ni Mayor, kun waray kahuman, waray katapos ini nga sigad, tikang sa Pangpang, Palapag, Mapanas, Gamay, Lapinig. Dire-diretso ngadto sa este. Siguro bagaw ni Mayor, diri naton makakab-ot ini nga kalungganayan, ini nga kaupayan, ini nga progreso san kanya bungto. Mao iton an kanya unod sa kanya. Ngan kun waray pa kam pakadto sa Gamay, no? Ako, personal ko ini kay haros, aw, di ko la haros, no? Nalibot ko an bug-os nga probinsya, Haros malibot ko an bug-os nga mga munisipyo sa Rehiyon 8. An munisipyo na Sagamay an pinakamaupay, pinakamabaysay, pinakamahusay nga munisipyo sa bug-os nga Rehiyon 8. Kahapon, ano, didto gin-held an SOMA sa kanya third floor, no? Third floor, didto sa, ginhimo niya ini function hall, function room, nga an mga private citizens, an gobyerno, an mga nareg mag-party, pwede didto sa iton nga function hall o function room. Nga kompleto na, waray ka na hanapon. Fully air condition, may sound system nga nakataod, adto na. Diri ka na magpapanhanap sin masod ka, mapliti ka pa sound system, waray na. Kompleto an mga tables, may chairs, may mga lamisa, lingkuran, adto na ngatanan. An imo na la siguro dadad-on pagkaon ngada sa, kon mapliti ka man didto nga function hall. Nga na-impress, ano? Na-impress an aton governor, an aton congressman, si Sir Emil, nga an masunod nga, sigurado na nga malingkod ka congressman, si Sir Edwin, an birthday boy ana, an birthday boy san Kapitolyo, no? Na-impress siya san nahimo nga masusugad naton nga miracle. Masusugad naton nga, an baba sa Tagalog, himala, milagro, kon sa dinhianon nga makita niyo. No? Admitted nga, apisar siton, may gihapon talaga, ada pa gihapon an, may-ada pa gihapon kita mga gamaynon nga talaga less fortunate, no? Pero yana, magtanom ka la si, kasi ini liwat nga sa agriculture, no? May programa si Mayor nga yana, nahatag siya sin mga seedlings, ano? Tungod ngani kay an, although diri man gud an bug-os nga Gamay an naapektuhan, pagtama ni Nona, no? Nga diin an mga, an iba nga parte sa kalubian sa Gamay naapektuhan. So, may-on programa yana an mayor, no? Pareho man kunta sa Palapag, nga hasta yana an budget wara kaaprobari, tungod la si kapritso, tungod la sa politika, no? May-on si Mayor programa panhatag seedlings, no? Panhatag seedlings nga para makapag-backyard gardening an aton mga parag-uuma nga nadepende sa lubi. Ngan madali la kay 2 to 3 months ini, may ka na maaani. So, mababaligya mo pechay, okra, ining taron, ug iba pa mga cash crops, no? Nga yana ready iton ni Mayor ipanhatag, no? Ngan sayo pa dun yana nga nakit-an nga medyo ining nga panghabuhian, ano? Nga yana nabubuhian, nakaka-income an tawo ini nga pagtaga batilis dun sa Gamay, no? Kon hingadto kamo ada sa ligid, makita mo an mga gamaynon nagtitilad-tilad sini nga, although kan gad, although delikado gad kunta iton, pero kay an bagaw pa nira, umarin sa Waray, no? Nga an mga contractors naton didto nga nagsisiminto, nag-upay sa sigad, diri na natabok, diri na nakadto sa Palapag, doon na la napalit siton nga mga ada sa ligid nga nagtitilad-tilad para mahimo nga batilis iton mga puro nga mga bato, no? Puro nga bato, kanda iton gintitilad-tilad. Although delikado gad, no? Delikado. Kumbaga sa kuan, delikado, no? Pero an kan naman, an sugad man sa mga tawo nga Mas maupay na ini, sir, sa wara ka income, no, magparadepende ka la sa, amo pa, sa hatag sa gobyerno, no? Ngan ini, mga miyembro ini sa 4Ps. Dinhi man sa ato sa iba, no? Naasa na gud la sa 4Ps, diri na nagtatrabaho. So, si Mayor gin-emphasize iton nga, although nakatagam tamkam, pero diri iton eksakto. Diri sakto sa iyo man pan-adlaw-adlaw nga panginahanglan sa iyo balay. So, kinahanglan pa gihapon niyo magtrabaho. Kay actually iton nga asistensya nga ginhatag sa gobyerno, pinaagi sini nga 4Ps, para actually iton sa mga nag-ieskwela. Ano? Pamayad nira sa kanila mga kabaraydan sa eskwelahan, libro, notebooks, ballpens. Mao iton an katuyoanan. Pero an natatabo, diri na ngadto sa kabataan, kay an iroy ngan amay an nagbubuot, ngan an problema pa, pag-uli sa balay, hubog-hubog, waray na kwarta nga kanan 4Ps, no? So, mao iton, gintagan ini ni Mayor sin duon nga bisan kon mayaon kita natatagamtaman sini nga conditional cash transfer o 4Ps, mas maupay gihapon nga mayaon iba nga pagkakakitaan an kanya mga igkasi gamaynon. Ngan sa kanya speech, no, wara gihapon pakaiskapo an kanya, an nahitabo kanya, no, san 2013, ano, san ginkasuhan siya, nasuspended siya. Ngan makikita mo sa kanya speech kahapon, kon nahibatian niyo, kay naka-live man didi sini nga aton istasyon. Ti unani ito niya ginpakiatuhan. Ti unani ito niya ginpakig-awayan. Ha? Ti unani ito niya malampasan o, amo pa, yeah, malampasan nga nahitabo kanya nga ginkasuhan siya, na-suspended si pira ka beses, ngan kanya iton ginpakig-ato tubtob ngadto sa hatas-an. Ngan bagaw niya, nagin makusog siya, nagin, siring pa, nagin makusog, nagin, tawag sini, ini nga waray siya kahadok, tungod kay nakada an mga gamaynon, nakada an mga kanya mga opisyales man nga sa kanya man grupo, nga na, siyempre, na-special mention gihapon niya an support, no, ni Congressman Ong sa kanya durante sa nakada siya, ginbabayo siya sin, amba pa niya sin bagyo nga waray man hangin, ano, nga pira ka beses nag-atentar an kanya mga pangontra sa politika, ngan an nagpaluyo sini nga mga political personalities, no? Wara siya sun kahadok, no? Wara siya kahadok, kanya iton gin-atuhan, no? Ngan siring pa niya, tungod kay wara man gud siya ginhimo nga kasaypanan sa kanya igkasigamaynon, wara siya ginhimo nga paniyupi, ano, panarhog sa kanya mga igkasigamaynon. Mao iton nga an Dios ngan sa balaod umabuyong kanya. Umabuyong kanya. Ngan pag-eleksyon san 2013, an kanya nagin abante sa kanya pangontra, ura-ura sin kadako. Yana nga eleksyon, no? Yana nga tiarabot nga piniliay sa Mayo 16, Mayo 9, 2016, no? Yana, klaro nga waray siya mapangontra. Waray siya pangontra. Labot la san kanya, si kan Mano Henry, ano nga may pangontra. So, mao iton, sa kabug-osan, iginpadayaw niya sa bug-os nga norte, sa bug-os nga katawhan sa Gamay. An kanya man nahimo subay sa kanya ginsumpaan sa atubangan san Ginoo ngan atubangan sa balaod nga pagsiserbihan niya sin maupay an kanya igkasigamaynon, an kanya naghatag sin mandato nga magin hepe ehekutibo, magin mayor sa bungto san Gamay. Ngani sa early part sa kanya speech, no, nasugad siya nga ngan gin-reinforce ini ni Cong Emil, no, nga antes pa nadiri siya nga dumalagan ka mayor sa Gamay, that was in 2007, no, sa primero niya paglingkod, no. Kay magdungan sira si Cong Emil. Si Sir 2007, siya liwat 2007. So, mao iton may end na kanya term yana, no? He was at the time reluctant nga dumalagan siya kay an kanya inop sa kanya kinabuhi, ngan inop man la sa kanya mga kag-anak, nga magin doktor siya, ngan pagserbihan niya an Gamaynon. So, nagin doktor siya, umuli siya sa Gamay, wara siya pag-practice sa Manila, wara siya pag-practice sa kanya profession didto sa Amerika, o diin nga ngani may mga offer kanya, ano pa kanya iton igin, ano pa, kumbaga sa termino, an karasa kunta sa kanya yana kinabuhi. Kanya iton iginbalyo sin sayo la nga misyon. Pagserbihan niya an kanya igkasigamaynon bilang doktor. Mao iton kanya inop sa kanya kinabuhi, ngan inop sa kanya mga kag-anak. Nga gintuman sa kanya kag-anak, nga natuman man la niya. Nag-aram siya sa Manila, pakatangpos niya, nag-aram siya didi sa Tacloban, sa RTR. Ngan pakatangpos niya sa kanya pagkadoktor, pumasar, bumalik sa Gamay, nagserbi. So, nagin municipal health officer siya sa bungto san Gamay. Ngan ito na nga pag-abot sa 2007, he was offered by Emil Ong to run against, sa kanya man ta patod, si Attorney Odol Capoquian, si Rodolfo. And he won. So, mao ito an bapa niya, and that was the start of his political career as politician. Hasta yana. So, bagaw niya, diri siya, waray siya ginbasulan, waray siya pagbasol. Nga kun nano kay sumunod siya san natad san politika, no? Waray siya san pagbasol. Ngani, an kanya yana pagin leader, no? Duha yana an kanya role, no? Bilang leader, bilang political leader ngan healer. Siyempre, paragbulong siya. Healer, no? Mao ni mga kanya sugad. As a mayor, ikaw an padre de pamilya sa bungto, ngan as a doktor, ikaw an healer sa imo bungto. So, mao ito, no? Ngan pira ka beses ginpalakpakan, siguro diri la haon mga 20 times, no? Ginpalakpakan sa kanya speech, no? Ngan makikita mo sa kanya speech, an sayo la nga punto, an kanya pagin sinsero nga public servant. Tikang nanumpa siya bilang mayor sa bungto san Gamay, no? Waray nabalod inin lawas ko. Hain na an mga haplas mo, nailiw na an baras kan bato. Bisan na danay di nagkakaasya sugad sa May didi texter, ano, tikang sa Aguadahan. Good morning, good morning, sir. Good morning man. Didi po sa Barangay Aguadahan sa San Jose, an panhatag sa yero didi sa DSWD, an partially damaged, upat la. An totally damaged, walo la. Nano gud an ungod nga panhatag? Kay an ako kaaram siton, tagnapulo, waray pili. Tapos an yero may letra nga Yolanda. Ama ini, angay ta ini susion kun ano kay may letra nga Yolanda an, ano? O, sige, makikiana kita sa DSWD. Kun ano kay partially damaged, upat la, totally damaged, walo la. Nga pagkanhi ni Pinoy, klaro man adto nga klaro man adto nga tignapulo. So, masalimuot gihapon nga pagtagahiro, no? Sige, sige, ako na, aton ini asikasuhan, ano? Ini nga aton texter. Sige, sa sunod siguro nga aton segment, buwas, kay may-ada pa man kita, no? 697 an kanya last digit nga numero, no? Sige la, kay ayuson naton ini. So, tungod kay wara na kita oras, mga kasangkay, naubos na naton an aton yana diskusyon, no? Sini nga pagtaga-anibersaryo sa Gamay ngan sumentro naton topic sa nagin accomplishments ni Mayor Tim sa sulod sa kanya 9 ka tuig nga pag-mayor sa bungto san Gamay. Makita man ni pakadto kam. Kadto kam sa Gamay, nga pagsulod pa la niyo sa Gamay, makikita niyo an munisipyo, no? Three-story buildings, fully air-conditioned an mga rooms, ngatanan nga mga opisina, aircon, mayaon ngatanan, waray ka na hanapon, no? Tungod kay wara na kita oras, mga kasangkayan, dinhi naton tinatapos an aton programa. Buwas may-ada pa kita iba nga topic, ano, labi na ini nga pagtaga, diri ini mapapara nga ini nga pagtaga-feeding, no? Feeding program ngan ini pa gihapon nga issue, no? May mga texter kita didi. Ini nga issue pa gihapon sa Palapag nga san February 29 kuno, wara la gihapon kaaprobari an budget sa nasabing bungto, no? So balikan ito naton buwas kay may-ada pa man kita tubtob. Ngay-an, may-ada na pagbabag-o, may-ada na panlantaw sa Sabado, no? Kon may ilaw, magkakamay-ada na panlantaw sa Sabado. Same time, ano, 7:30 to 8:30 after sa news, after sa morning news, no? Again, maupay nga aga sa aton nga tanan, and God bless. Ngan utrohon ko, happy birthday, Sir Edwin. Nailiw na an baras ngan bato. 98.3 Radyo Catarman.